Daken na·simang sakanti sakprakon dal·ba rimchaksoa ia gitalbegipa video-na. Da·alde ga·sugipa reaction video da·alde ra·baha. Ning ga·sugipa Bro Charani jikgipani gitko da·alde ra·baha. An·ching indakemna Bro Charani jikko nina, an·ching mairokom ong·a video bini git ring·gipa da·alde ga·sua. Dakoba na·simang baksa bina siken, indakemna an·ching jilma grai grai kalpeto asongna nina, indakemna video-ko namnikengtode like ka·atbo aro gital mande ong·chimna angni channel-ko doktatatbo aro uno doktataton bia kenjagokemna nang·na option ge·gittamko on·atgenko all button-ko hempet kolame ra·rikbo. Unosa na·simang angni video-rangko jolonggani jolongga, bostani bosta ma·sogen. Daken an·ching Charani jikko nina, mairokom ong·a, gitrang tiktok ong·a, aro silama silja, ugimikko an·ching chengna. Dakemna an·ching joljol video-ko a·bachengna. Subscribe-ko sikdepatbo, ganchirangko doktate watatbo, unosa gital video-ko man·sogen. Daken da·alde video-ko anga open ka·ataigenok, an·ching joljol niaigenok, video-ko mairokom ong·a, hai. Babako mama ine, a·iko mani chane, dongkamna re·babojok ang baksa kusio. Dakemna bilongen video-de ga·suenga, interesting ong·enga, indakemna ku·rangrangba bilongen silenga aro mandeba TikTok sila mosa nang·ni jikde indakemna. Mairokom ong·a niangkuna video-ko bel·belimna. Baitana senge donggen ma·muri pilgen. TikTok. Ta·rake bia ka·najok. Ni bijak toe toe, songsogen do·o doke. Ai. Aoba neng·nikjawa on·genba ba·ra su·e. Anga nang washing machine on·bo permission. Nang ka·saon dongkampanajok. Dakemna bilongen mosa Charande jik damako man·tingdakjok aro bilongen ga·sujok, nambijok. Ba·raba su·na nangjagnok, sai sai. Abuari, chialogo, okari galhataibojok, ian sugalaino, machine dongjok modode. Nida niangkuna bia, mairokom ong·a, maidake, maidake bia agana. Knangkuna an·ching Charani jikde sile sila, ikuna an·ching niangkuna. Ambino bia ka·e noktang dakode, an·chingba TV ra·gene. Wow. Bi·sarangko Tom and Jerry nie rodolna, recharge ka·e on·bone. Acha. Aroba me·asa na·an simsakbo, manderang re·batilgene. Sokbagipa sakpraknan mangprak mangprak dokatna, do·oak bang·e jilgene. Namaijok. Mai, da·ode. Sokal telgen changsade mosa Charan nangchiba. Nangni jikde aganejok, iangba gimiknan wak dokatgene, wak cha·na re·ang telgen. Changsade sokal telgen, nangni nokchi wak cha·na re·anggene. Wak do cha·imna hai ibagen. Hai niangkuna. Wow. Nang baksa wedding gane, sakgni jakritinge, chadenge bia ka·na angade sengsoengjok, nangkoba kot ganate gario gate, chinga sarimba ainajok. TikTok, nang·ni agana gitan, mosa Charani agana gitan. Ong·aijok. Dakode wakming bodol ba·tele nokpani bera. Giton aganengjok. Kot ganimne bisonga gario gate rimbaide sede wak mangsa salangani nang·maongna dongalani nangkode gario gate rimbaide. Wakming bodole ra·baengjok. An·ching niangkuna apsan daken angkoba wakmingan bodolba angaba iano angkoba wak mangsa salangari aro angko rimbaia. Wakming bodola gak bibiaia. Wak mangsa, mirong mangsa, iming bodole ra·bae angkoba. Ramramani ong·jamo mani ipani nenge nenge aldoko wakming bodole ra·baria. Apsan dake nangkoba, nang·ni jikgipade aganengjok mosa Charan. Wakming bodol ba·telainok bia ka·na. Aro nang·ni agana gitan, video ge·sa agana gitan. An·ching me·asade jokte jokteljamo, maibang. Mande bang·ani mikkango chadenge mesoknade. Ian ong·aijok. Niangkuna mairokom video. Salanti phone ka·oba, video call ka·genoba, chu·ongja a·gitalo dongpana sika nang·ming, ka·pake monsa nange sipilaigenkon, chilgrike dongaigenode. Wow. Ambino bia ka·e nokdang dakode, an·chingba TV ra·genne. Bi·sarangko Tom and Jerry nie rodilna, recharge ka·e on·bone. Aroba me·asa na·an simsakbo, manderang re·batilgenne. Oi, bebe chinga re·angtilgenne. Changsade re·angtilgen. Wakto chana. Sokbagipa sakpraknan mangprak mangprak dokatna. Wow. Do·o wak bang·e jilgenne. Soknaba changa rakasai. Babako mama ine, aiko manichanne, dongkamna re·babojok ang baksa kusi ong·e, baitana senge donggen ma·muri pilgen, ta·rake bia ka·najok. Man·jade, gitkoba. Bibijak toe toe, songsogen do·o doke, aoba neng·nikjawa on·gen ba ba·ra su·e, angan nang washing machine on·bo permission, nang ka·saon dongkampanajo. Dakana video ga·sua aro music-rangba bilonge knato aro video quality-rangba bilonge nama antali ga·su man·chengni·jok. Ian na·simang bisongni channel-ko doktatpatbo aro isongni channel-ko dokdepatbo aro gantirong dakgipako na·simang chatkapatbo unosa na·simang gital gital bostani bosta man·bagen. Description link-ko video-ni original video-ni link-ko on·aha indikna. Na·simang napangemina support-ko on·atbo aro dakchakatbo aro subscribe ka·atbo, like ka·atbo, video giantikon like ka·damdame donatbo. Dikimna na·simangko mol·molatenga. Dikimna mol·molakon mol·mola mijal antiarangoni da·alona kingking na·simangko mol·molkuenga aro mol·molangkugen angni sia sija kingking na·simangko mol·mol chikchike donggen. Dikimna subscribe ka·na gualnabe aro gantiro nakbakoba click ka·e donbo, all button-ko kolame ra·rikbo, unosa na·simang bisongni video-koba bostani bosta, jolonggani jolongga ma·sogen. Da·alde iani video-san dikimna charan jikgipani gitko an·ching knaaha bilongen mandeba sila, mandeba nama, aro kamba gong·engen, ba·ra su·nan bilonge gong·a. Dikimna na·simang sakantikon mitela video-ko chakchike nianina. Sakantikon, bye bye.